Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ taˍ peuˬ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-o. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˬ k'ai-o. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw hui awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, yonˍ leh, dawˇ law leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-o. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ.